already know. Jewe nitwa Uwitonze Grace Fleur Francine nkaba nkora muri Search for Common Ground nkaba ndongoye umugambi tuyage ariko turatanguza irisekeza gerekeye umugabo nyawe aho twipfuza yuko kuri vya bikorwa dusanzwe dukorana n'abamenyesha makuru kuri vya bikorwa dusanzwe dukorana n'abakenyezi na cyane abakenyezi basanzwe barimye bikawa dushire ko igikorwa naco kiza kigamije abagabo nabo kugira bumve uruhara bafise nk'iterambere ridakumira kugira ngo nabo bashigikire abakenyezi mungo zabo bishobore kugira ico bihinduye muri izo hama ingene tuzoshobora kumwanisha uwo mugabo nyawe n'imico niyo migenzo yohava kumbura imutuma kutumva ibintu nukumufasha gutahura neza ico akuramo inyungu akura muri iryo hinduka kuko niyabona ko hari inyungu nyinshi cyane gose wenye nazohinduka atarinze no kuja kusubira kuraba muri vya bindi kuko hariho abagabo umuntu ashobora kubaza ati none wumva wohimbagwa bishitse umukenyezi wawe umwana akagwara utari hafi agashobora kumujana kwa muganga akariha ayo mahera yo kumuvuza ati ego ndavyipfuza wohimbagwa cyane nuko iyo umukenyezi wawe ashoboye gusahiriza mu mugambi wo warufise nko kubaka inzu canke yo gukora ikindi kintu ati byo mimbara cyane buke no kumwumvisha yuko duciye kumwereka inyungu irimwo muri ico kintu wenyene buke abigire nkama bibe muri we abigenderemwo misi yose ko inambamye nyamukuru nta uhangara cyane gose imico n'imigenzo biragoye cyane mugabo umuntu acaza aragenza buke inaco gituma ari Isekeza hama iryo sekeza mwabibonye ko tubihereye mu kugerageza gutahurira hamwe na mwebwe tuzorikorana ivy'ukuri ico kintu umugabo nyawe bisigura iki twobifata gute ni gute twoshobora kubiganira ko tukabiganira ko nabandi atawe turiko turakomeretsa kugira umugabo atahure yuko ashigikiye iterambere ry'umukenyezi nta na kimwe bimukura ko ku bugabo bwiwe ahubwo bimutuma abo umugabo atekanye ahimbawe mu rugo rwiwe akaba umugabo muzima hariho abamaze kumva ico gikorwa tubikoranye na CDJP na CRS mu ntara ya Ngozi hariho abaje ngaho no munsi baratubwira ingene vyagiye birahinduka mu ngo zabo ningo usanga atamabi asubira kuhaba atawukubagura uwundi aho usanga umugabo yumva yuko arasoneye muri urwo rugo rwiwe umukenyezi akumva yuko akunzwe ningo ubutunzi bw'izo ngo bugenda burongerekana bagashobora no gukora imigambi kubera bwabo byo usanga bwahora bwononwa iyo biciye mu kiganiro bakama bariko baraganira bashobora gusanga bariko baratunganya neza gusumba amatungo yo mu rugo kandi navyankenerwa byose bikaboneka kandi ningo usanga nibibondo vyabo ari abana bakuze bisanzuye bameze neza ni babandi no muri kazoza nabo bazokubaka ingo zishemeze imeze neza zirimwe amahoro ziri mu butunzi zirimwo n'umunezero nabo bandi usanga baca bagira nico baterereye haba mu gihugu no mu kibano jewe nitwa Minani Andre abandishe byo Corinne wo ku mutumba wa Gatsinda komine Mwumba ego akaba ari umutambukanyi wanje jewe inyigisho nakuyemo nuko tutavuga kumwe n'umugore nibo twubakanye ariko ubu kubera izi nyigisho twize byatumye umugore wanje dusubiza hamwe urugo rwacu rumeze neza n'abana turahuriza hamwe mu ndero y'abana no mu by'ubutunzi bw'urugo by'umuryango ubu turabihuriza ko hamwe nta numwe aca ku ruhande ngo yicishe hariya aca yicishe hariya twese duhuriza hamwe abisa ikintu nyene sima urabona yari yaragiye asigarana abana indwi maze kugenda nyene
kabisa numva umenga ntituzosubirana, numva umenga pe ntituzokwigera duhuza. Mugabo nyene uwo mugambi tuyage nyene waraze nyene bazananye n'ubu barambwira nyene utuntu twisi nyene usika nyene ho numva yuko umutima wanze usika ho numva nyene yuko umutima wanze ukeye. Jewe icyo nakora cyane sinamubona nk'umupfasoni wanje, mbonye abandi bagore nibo twaca twicarana ku bubare. Ubu atari umugore ndiko ndumviriza ariko arantura nk'ikibazo, nta mugore twicarana kandi ntiyambwira ijambo ry'urugo ngo ndaryumve, naramurekerana byose. Mugabo guhera izi nyigisho ziziye zingo z'abizeranye yarampinduye, biranyereka yuko gusubiza hamwe n'uwo twubakanye, gusubiza hamwe n'umuryango aribyo byampaye iterambere, nibyo byaciye bimpa n'iteka. Bene igihugu barankunda, baransonera, turahanurana kuko babonera akarorero keza mu rugo iwanje. Aricyo gituma nsaba yuko yobandanya inyigisho natwe nkaza ndazijana mu ndongoye ubu kugira babonye hahindutse abantu benshi nko mu ndongoye, ingo zikabana neza, uca tubana neza gusumba n'abene gihugu, kandi ugasanga ariko barangamburukira kubera bazaba babonye urugo rwacu bariko rwabaye akarorero bwa mbere.